Tuzan ka chim dingmi hi a luan ciami kum hlei khat 12 hrawng ah midang caan ṭialmi ka relnak zong si lo. Bible ca ka rel bak fiang tuk bak khin ka lung a rak piang le Muko magazine ah ca van ṭialmi le sermon mi cai dang deuh lo. Muko magazine hna ah ka rak ṭial pah le cu tuzan hen ka tutan i kai tinhmi chimmi chungah hin ai dong kha ngai ti ka ruah caah mah cu cun tuzan hi van donghter ka duh. Mah cucu zei dah si tiah cun Jakob Israel nih fa fapa pahleihnih neih hna ti cu nan theih. Fapa pahleihnih neih hna le anmah zong hi Laimi he kan i lawh pahnak pakhat cu rocotu ding hi fa upa hi an duhmi hna si. Sihmanhsehlaw a mak ngaimi cu cu ro pahleihnih a hrinmi hna lakah upa bik zong in a co lo. A duh tukmi fan, Rachel nih a hrinpiakmi Benjamin zong Joseph zong nih an co lo le a palinak pa falai pa bak nih Israel Jacob ro a co dih ti kha Bible ca ka rel hin ka lung a piang. Mah cucu ka ruat i zei ruang dah si hnga? Hika hin Rom 2:11 ah khan Pathian cu ahohmanh thleidang lo tein a kan dawt dih ti ṭung. Zei ruang ah dah mah falai pa nih hin a pa le a pu thluachuah vialte a hmuh thlu ti kha ka van rel te hin ka lung a piang thluahmah caah tutan hi mah cu te cu ka van in chim tuah hman hna lai maw? Le mah cucu zei dah si ti ahcun Pahleihnih a neihmi lakah cun pali cu Judah nih zeitluk in dah thluachuah a hmuh ti ahcun vawlei ro a co. Vawlei ro a co i miphun hi Israel miphun ti an kawh lo ahcun a pa min in an chim lo paoh ahcun Judah miphun ti an auh. Bible ca bak nih min ṭhat maw na duh deuh chawva in ti hna sehlaw min ṭhat nai ham lai timi kha unau 12 a lonh dih hna le an miphun kha Pathian thleidanmi miphun kha a pa min an chim lo ahcun amah min an chim. Israel miphun an ti lo si ahcun Judah miphun ti an chim. Co bak. Culawng salo a pahnihnak kha biaknak ro zong hi a van co. Biaknak ro lebang cu a pa tei cang a pu Abraham in a kawh nain Abraham biaknak zong an ti lo i a van fa a van hrinmi Israel biaknak Jacob biaknak zong an ti lo le a falai pa Judah biaknak Judaism tiah mirang holh an au i Judah biaknak ti an biaknak pi lebang ahcun an biaknak zat ni cu Pathian a kawhhnawh chan sele a kawhhnawh channak thluachuah lebang ahcun a pu min zong a lang lo a pa min zong a lang lo a unau 11 min zong a lang lo i Judaism Judah phung le lam Judah nunphung Judah biaknak tiah kawh si cu lawng a dong hoi lo mah cu vawlei cung tuanbia bak a si Bible a si rih lo mu na hmu di ko e elok tha lo mi si mah cu lawng si hoi lo in an hngahhlang tuk mi Messiah hong chuah tikah khan zei an ti Judah siangpahrang vailam cung an khenh lio zongah khan vai Judah siangpahrang ti a lu cung bang ah an ṭial chihmi pa a si. Le cucaah cun falai pa nih cun a pa thluachuah vialte biaknak he miphun sinak vawlei he van ah zei ruang dah a co thlu Pathian nih a thleidang hna lo ti si upa bik si cun co rai a si a si fawn lo ngakchia bik a nupi duhmi fa zong a si fawn lo falai chi le lo lei chi lai mi nih an timi pi nih zei ruang a co dih ti kha Bible bak han um mah cu Bible ka van relmi ka lung a piang i tuzan ah mah cu ka van in ruah tuah hman hna lai mah hi tuzan hi thluachuah taksa thluachuah lawng khi ka uar tuk i ka chimmi si loin Pathian hrimhrim nih Judah hi a lung a ton Pathian lungtongtu a si ti kha Bible ca ka hmuh le maw mah cu zeidah ai tial ti cun Genesis 49 chung bak ah khan ai tial Bible ca nan ken ti la hmun nan har ahcun ka relmi ti khi zo ko le maw Genesis 49 ah hin Jacob nih ka thi cang lai a ti caah ka fale i pum u hmailei nan cungah zeidah cang lai ti Pathian nih a ka chimmi um ko ma cu kan chimh hna lai ti auh dih hna le zohhmanh ka rel lai Jacob nih a fale kha a auh hna i i pum u Jacob fale hna hmailei nan cungah zeidah a tlung lai ti kha kan chimh hna lai. Pahnihnak, Jacob fapa hna i pum u law ngai tuah u, nan pa Israel chimmi hi ngai tuah u. A thi lai auh hna le mah atu ka chimmi thluachuah vialte mah cun a cang te lai ti hi a pa nih Pathian nih chimh ca theih. I pum u kan chimh hna lai hi Bawipa na ka chimmi si ti. 14 12 an si caah 12 kong ka chim lai lo i fa upa bik bak an van i thok le pathumnak ah Rubin nangmah cu ka hrin hmasa bik ka ṭhawnnak ka thazaang theitlai hmasa bik ka fale vialte lakah ka chawr bik le a ṭhawng bik na si. Rubin nangmah kan hmuh hmasa bik mi na si fa upa an sunglawi tuk. Kai chawr taktak mi zong na si a ṭhawng taktak mi zong na si. Sihmanhsehlaw nangmah cu tilian bantuk na si a fek lomi na si caah biapi na si nai biapi bik na si nai sai lai lo. Zei ruangah na pa ihkhun cungah na kai i ka ihkhun kha na hnomhter caah ka fapa kan dawt tuk kan chawr tuk ka hrin hmasa bikmi na si nain na pa thluachuah hi na tuahsernak ṭhat lo caah na hmu la lo. Faupa bik na si na ṭhawng bik ka hmuh hmasa bikmi kai uang bikmi a ṭhawng bikmi na si sinain biapi na si lai lo. Zei ruang ka fa na tuahsernak a ṭha lo cu ta. Na pa ihkhun pei na kai na thurhhnawmhter cu ti. A tlanval hnu ah a pa nupi pakhat a sualpi ti cu nan theih. Al chim bakmi cu Jacob nih thluachuah na hmu lai lo. Kan dawt zong an hmu kho ti lo. Zeicahtiah na nun dan kha Bawipa thluachuah pek duhmi nun na nei ti lo. Bawipa nih kan fianter ko seh. Adang ka van lanh tak lai tuzan ka chim duhmi pa kong bak ka van chim hman lai. Mah cun a hme pariat ah Judah kong a van chimmi kha ai thawk i Judah na unau hna nih an in thangṭhat lai. Na ral cu an hngawng in na tlaih hna lai i na unau hna kha na hmai ah an kun bak lai, an kun lai. Judah cu chiandeih fa, chiandeih batpi bantukin a bok i ahohmanh a helh ngam lomi a si. A bawi fung kha a hler i a ke le a ke kar a chiah. A lianngannak cu a ngeitu taktak a rak ti cu nih mi vialte a uk hlan tiang amah nih ai chiah ko lai. Cathiang thluachuah pe du kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Rubin kan dawt tuk fa upa kan phung sining zong a hmu ding ni sana na nun zia nih Pathian thluachuah ai hlawhpi ti lo ca na hmu la lo. Falai Judah nangmah hi Pathian nih na unau vialte uktu ding an ser la le chiandeipi bantuk na bok lai aho hmanh an unau lak ah hin an hrinsor nih na hrinsor hi zeitik hmanh ah an neih ngam la lo. Bawifung amah ta si lai. Pathian taktak a rat i amah nih a uk hna hlan tiang ka hrinmi ka techin fapar vialte hi nangmah techin fapar nih uk hna lai. Cu lawng maw a dih rih lo, a tang a van pe rih. A thilpuan cu mitsur zu in a suk hna. Mitsur zu kha a din tuk caah a mit cu senter tur in um i cawhnuk a din tuk caah a ha cu var ver vur pin a um. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Zohhmanh law Judah, nangmah cu na unau na hrinsor vialte hi na hrinsor vialte nih an uk peng hna la le nawlngeihnak hi nangmah ta an si lai. Bawi le mang vialte hi nangmah hrinmi fa nih an ṭuan te lai i cu lawng a si lai lo. Vawlei thluachuah zong na hmuh tuk lai caah hlanlio tirawl a sang bikmi cawhnuk hi an din tuk lai caah na techin fapar hi center tur an um lai. Mitsur ṭha bik in la hmanh an hren la le na din tuk nak ah hin na fale pawl zong hi an titvun zong hi na unau fa titvun he an i lo lai lo. Zeicahtiah Bawipa nih thluachuah an pekmi si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Mah cucu Genesis a donghnak bak khan an ṭial le zei ruangah ti kha a um. Cunglei kan chim cang Pathian cu mi thleidang lo. Zei ruang ah dah Jacob nih hin a fapa Judah hi mah tluk thluachuah a hmuh ti kha a hnulei kan kir hmanh la maw? A hnulei hin ai ṭial. Bible rel tikah a zapi rel a sullam lak khawh si caah a hnulei bak khan a van i ṭialmi cu zei a si tiah cun 37 nak chung an van hmuh dingmi cu Jacob nih a fale 12 a neihmi hna nih Joseph nih mang a manh tikah an hua tuk. A pa thil thil ṭhalo an tuahmi kha a pa va chimh lengmang tikah a pa sin a ṭain lengmang hna tikah an huat le thah an duh ti kha um. Zohhmanh ka khuaruahhar tukmi cu cu Pathian thimmi miphun hna si unau bak kan i that lai ti cu mu an sual bak cu ti. Cu tluk bak cu an si le kan tha lai ti khi an duh lio ah khan a hme 37 a ngan 37 a hme 26 ahcun Judah nih cun a unau pawl cu a thawh hna i kan naupa kan thah i kan i pheh ah hin zeidah kan miak lai? A ngaingai ti ahcun kan nau pei a si cu, kan thi le kan sa pei a si ve cu. Bawipa nih kan fianter ko seh. Zohhmanh law tuzan ah hin Pathian bia van i dongkhang tukmi cu Judah nang cu na techin fa nangmah chan lawng hmanh si loin mu vawlei hmun chung na techin fapar hi mi ropui le thluachuah hmumi an si lai nak cu na tuahsernak a ṭha. A pakhatnak amah cu zei a si ti ahcun na unau pawl nih unau karlak rem lonak fak tuk i nawn ding an duh lio tong zong ah khan Judah cu thil a ṭhalei hmuh ai zuam pengmi si. Ka duh le huat na dia cun kan huat ko lai. Ka pa hin a dawt deuh ko angki ṭial zong a sak piak a nupi duh deuh mi a hrin mi sila thleidan ko sihmanhsehlaw mu kha lei long a si lo cute khat lei van cuan ve ahcun ka pa fa thisen aa tlaimi kan naute pei a si cu cu lei cun zoh u selaw ngaithiam ko u si ti khin ai la. Bawipa nih sunparnak co seh. Khrihfabu hi mu zapi kan von um le Khrihfabu zong nan um ko lai cu. Kan duhning bak ai lo lo le mah cu ti i piatana le van siknak a um paoh i a ṭhalei a hmu khomi khi Judah thlachuah a cotu ding cu nan si. Bible bak na chim hi keimah na chimmi si lo. Tuzan Bible ti lawng bak ka hrilhfiah lai. Mah hi aho caan ṭialmi ka relmi zong ka hmuhmi si lo. Ka rel bak na Bawipa na phut ti fiannak ka pek i hnu hmai ka lung a pian cam hi ka chimmi si maw? Harnak, i vuaknak, i siknak, i thah ding tiang dirhmun an phanh zongah ka dua le huat phu lei zoh ahcun huat khawh a si. Asinain khat lei zoh ahcun zei unau kan si cu te. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Laimi kan i rem kho lo an timi zong mu i remh caan a hau ti kha a lang cang so a ti u. Minung i rem lo la duh ning ai dan ning ka theih ning cu pastor ka tuan la mu ka ai fiang tuk cang. UPC pastor ka si caah UPC kong in chim tuan hna. Lai lei ah Thantlang pastor ka rak tuan le saupi Thantlang ka tuannak si cu. Thantlang le Australia pastor ka tuannak si ko. Kan khua hin kum thum ka tuan le nupi ka neih hlan ah ka tuan lu le ka tuan tawm ka hngal lo ka nu nih a tuan. Mah cu cu sila ka hngal lo. Thantlang saupi ka tuannak si. Thantlang kan Khrihfabu hi vei an meih pah ve. Mah cu cu si. Voikhat cu kan nu pakhat Lai lei ti dan bak in keimah nih amah mal ka thei lo amah ai ti ning bak in thlarau lei kan nu ti an ti bak mi nih khan ong ka fuh. UPC Thantlang pawl nan um dan ka thin nan ka tong tuk cang. Ya ka nu zeitin ka ti la ka thin nan ka tong tuk a herh cu chuah man kan chuah tak na la ti si. Ziama cu cu chuah tak ding cu zei si ka nu van chim law tuah khawh mi hna ka nei maw ka ti la vei mu Bawipa thlacamnak Mathai chung ai ṭial ko mi vui khat hmanh nan kan tuahpi bal lo le ka thin nan ka tongh tuk cang. Cucaah cun nan tuah lo bak ahcun bu hmanh ka chuak pha la ti la ai ka nu a foi tuk a har tuk mi pei na chim rua la la tuah ka hngal la lo ti ka phan cu Bawipa thlacamnak cu Bible a ṭial ring te ai ṭial bak na chim mi hman hi zo hmai zarh cun kan van tuah la mu ka ti le worship hruaitu pawl kha kha Tucu hla nan van kan hruai nan van kan hruai la le nan thimmi kan sak lai kan timi a donghnak kan van sak ti ah khan Bawipa thlacamnak kan pe hna lai vancung khuami kan pa ti ti la ti le ti pa cam van kan hruai le a dih bak cu vancung khuami kan pa cun tong le amen kan ti le ka thu le eh kan nu kha chuak ti la lo cu ai lawm la lak phak ti ta la ka dang theu la ka ti la pumh dih cu a chawn man a ka chawn lo Ma cu amah duhmi bak ka tuahpiakmi cu kai lawm zong ti lo a lawi ko. A ai biatak ngai hlah ma ka ti le ai biatak tuk rua lo e ka ti. Khrihfa upa hi meeting tlawmpal kam van ṭhu le ka rian ṭuan hoi pakhat nih kan nu kha a rak len le a rak ka hngah ko mileng khat. Kan dih bak in ko hong lawi le kan nu nih zian hong tlai ko ti le meeting hi kan van tuah thawhlawm hna kan rel pa cu ka ti na hoi ning hngah ko ti ti sila ka hoi ka hmai sian bak a ṭhu ko. A herh tukmi um a ti hi ti si la zeitin ka ti la kong tu la ka dua zei herh tukmi ka ti la a baptit satal te na vai chawn le vancung khuami ka pa ti ko cha thla chu na hi kan champi hmai zar na cham chit chet bu ka chuak pha la ka ruah le ma chu cham zong a bu chuak ding um cham lo zong chuak ding um chu zei zei me ka tuah hnga ti ka atu ok zong ka hngal ti lo ka lung hong piangmi pakhat tu cu e he minung a bu te khua kan hong sak tikah hin duhmi ai lo bak lo duhmi ai lawh lo caan a ṭha kan ti cio nan ti ciomi ai lawh lo caan ah khan fak tuk i van i ti lo i a ṭhat lak nei kan hawile nih an ruah khawh lo ahcun a ruat khomi si kha Bawipa nih a duh ti ka hngalh. Bawipa nih kan fianter ko seh. Mizoram ah kan hawipa a ṭhawng kanmah kan hawi si lo kan u le chan a ṭhawng tuk an ti le ai palik nih an tlaihmi cingcik zong kha chah kho dih mi ti so ka thei lo ma kha chah taktak ko rua an chimnak ah mah cu a molh pah nawn mi he vuak an i tim le ka hmuh han bak ah a molh pah nawn mi tan bo ai lak le a ṭhawng tu kan ti mi cu zam cu Thaizing kip tu amah tluk ka cingcik zong ka sak kho an ti le hawikom ka si ka ka hal rengreng la ka ti la a um kha kha Mizoram pachak ka 99 hu ve le lan jahan ani ne khan an ti le na zam ko ka ti le a ka le mi zei ti ne te ma nawa ani jo mol tuk le kan sik mi kha kuva pakhat si la kuva pakhat tan bo tuk angam tat la ke chu ai phu lo ti ka ngal le Ka zam tak ko mi cu molh tuk le duhmi ai lo lo. WACC zong si ko lai, pengtlang rianṭuannak zong si ko lai, ram kan khelnak zong si ko lai, kan ram zong nih a herh rua ti ka ruah caah tutan ka chimmi si mu. Bawipa nih a ṭhatnak lei le u le nau karlak i remhthiamnak hmuh kha ṭhami a kan duhpiak zungzaltu a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Kan hnulei ka Facebook te ka Facebook ka min in ka ṭial ko le mu ka Facebook hi ka lungchuakmi ca ka ṭial lengmang toi te ka ṭialmi pakhat ummi cu vawlei ah hin ṭhatlonak ṭhatnak a khat ko. Na kawlmi te na seih sami te lawng kha na hmuhmi a si a ti. Atu biakinn hi theory in kan chim ning ah cu ca pakhat ka relmi tu tuzan le biakinn pumh nan hawn ah hin motor a senmi pazei thlan nan hmuh in nan hna ning nan thei a thei lomi nan um men lai. Asanan nan lawi tikah motor a senmi nan hmuh pakhat paoh ah pakhat nan hmuh paoh dollar 10 kan in ṭhen hna lai tiah nan chat pastor in ti hna selaw na lawi pa kha motor ka senmi zei thlan na hmuh ti kha ṭih bak na theih khawh lai. Na kawl mi kan hmuh. Bawipa nih kan fianter ko seh. Mah cu Mirang pa nih a ṭialmi ka duh tukmi ka van leh le te. Vawlei ah hin a ṭhami he ṭhalomi he um ko caah khan na kawlmi te lawng na hmuh ko le a thu theng le a chiami rumro na hmuh si si cu thluachuah hmu lo pin na si pin ah khan na kawlmi a hmaan ti lo ti rak hngal lo Bawipa sin ra ti. Bawipa nih kan fianter seh. Tahchunhnak hei lakmi cu langta langta ke vulture an ti rua ka ti ti lai holh nan thei lo sua kan fale pawl nih. Langta khi sathu theng saruak in a paw ai cawm le a chuahka in a thi tiang a thumi a kol le a thumi hmuh lengmang ko ti. Vawlei ah mu. Cu lio ah cun vacek te cu pangpar tizu thlum te a kol caah chun in zan in May thla zong April thla zong December thla zong a kawlmi pangpar tizu te khan a thih tiang ai cawm ve ko. Langta nih hi vawlei an sathu a kawl caah a thih tiang sathu a hmuh le pangpar tizu te rimhmui te a kawlmi cu a thih tiang khi rimhmui te in ai cawm ve ko. Zapi Khrihfabu Bawipa nih Khrihfabu cu a bu in kan kalnak ah hin innchungkhar kan kalnak ah pengtlang kan kalnak ah hin Bawipa nih a ṭhat lei in ra hmu khomi kha thluachuah na hmu lai. Judah na unau pawl vialte na uk hna lai a ruang cu ti ka fa na tuahsermi hi cungnung bik Pathian nih dawh a hngalh cu. Na unau pawl nih na naupa thah an duh ko nan dirhmun ai lo. Sihmanhsehlaw mu nang cu kha lio ah khan khat lei lawng chiatnak le thisen chuah lei si loin ai cute lei lawng si ṭung lo hme khat lei cun kan pa fa pe si cu unau te hi kan si cu kan thah zeidah kan i miak lai that hlah usih na timi hi a ka hmu lo ti ruat hlah cungnung bik Pathian i dawh hmuh cu Hallelujah. Hakha zam le Pathian he ne tong le aho hmanh nan ka thei ti lo. Ka sin um pa ka bawipa sin ka zam ka bawinu sin ka zam thasi ram car ka va thi men la aho hmanh ti ruahchannak ne le Jehovah ne tong le ai na ka hmu maw bila haroi Pathian a hmutu na si ti aho hmanh an ka hmu lo ti pe ka ruah cu thasi ram a hmutu ka nei ti lo kei cu sifak santlai lo pe ka si cu asinain Bawipa na ka hmuh ko ti ka ṭah hi a ti. Cucaah cun teh a ṭhat lei na rak khan lengmang, na ruah lengmang, nai zuam lengmang mi kha mi nih an hmu lo ti duh hlah. Jehovah Pathian nih hmuh. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu lawng a si lo. Cu nak cian deuhmi an hong phan le anih cu mah khakha ti caah khan that lo in tikhur an chia le an va zuar ti si kho. A tawinak na ka chim ko la mu, nan theih tukmi si ko le nan sermon tukmi. A va phan le ma cun siangpahrang a va a changtu a va ṭuan le a va fel tuk le siangpahrang changtu a va ṭuan le cu ahcun mangṭam a tlung le facang bawi a si ti si. Mah facang bawi va si ah khan a pa hrinsor Reuben le unau pawl vialte Jakob fale pawl cu rawl an neih ti lo caah Egypt ram purphiar an va kal. Egypt ram purphiar an kal ah khan ti Joseph nih khan a rak theih hna le a hal hna cu pa zeizat an si ti le kan ning zak pah mi cu mu lih hi chim tuk ahcun nan nan i ziak thai cu mah hna unau rual bak kha an chim tuk la thei lo mi cu ma chim lo ding si ko cu mu an chim tuk cang ah hmaan mi an ruah cang le vei mu 12 kan si le pakhat cu sa ne se an hi ti cu an hmai ahcun thu ko. A pa an rak dihnak an jian phan mi kha a chan sau tuk an chim cang le ma kha an zumh thai cu. Vei mu pahlei hnih kan si le pakhat sa na si an ti le ah mai kai khal hna lo ning. Ruahnak kan in hal hna lo nan hei chuah mi hei tam ning kha bantuk hna ka hei lawhter la. Mah ahcun a ti bakmi hna cu kha purphiar chom cun sau a deih ti le ti kha Joseph nih a hngalh le nan hon nolh tik cu ngakchia deuh pa ngakchia bik pa a nung ko nan timi nan hon ti lo ahcun na kan hmu kho la lo a ti. Pakhat pa hi ngakchia bik tiam le ka pa sin kan chiah a nu nih amah le a naupa te lawng cu hrinmi hna a si tikah nu khat fa pa khat fa an si tik a zawn ruah khun ve a naute kha ka u le nih kei cu mat hin nan ka tuah cang i zeidah lawh hnga ti kha ruah peng ve tikah cu ngakchia pa te nan hon lo ahcun nan ka tong kho ti lai lo ti hna an rawl a dih kan kal lan ti le ngakchia te kan kalpi le ti le pa nih duh lo nan theih dih ko kha a pa nih duh lo mah khan Bible ca ṭha te nan rel ahcun kan chimh hna lo cun siavan nih a duhnak lawng chim nan ka ti sual lai ca Reuben nih ka pa kal ko seh pakhat si si cun ka fale na thah hna lai ti le a pa nih zum lo biaṭha nan chim len ko zong ah nan nu le nan pa nih cun mah hi cu a si deuh lo ti ka ning hngalh hna cu nan kan hngalh cio ko cu chau nawn kan von ṭi cang ah khan cun mah hi cu a chimmi hi tlawmpal cu van hlonh ta hau ti khan nan kan ti cio kan in ti cio ko hna i ralring u Malaysia le nan tlun ning kan van i dawn hna i nan inn ah zeithlan nan lo tiam van hna UN nih holh cu cu ka duh bak lo cu ka van le le nan ti cu kan bei sei ti lo i ralrin pah cu kan hau cio ko lai hi ti kha ai thei cu mu Reuben na ti ve le a duh lo asinain mah liu ti bak khan zoh u law Joseph evei cu Judah nih a van timi te cu Judah nih cun a ngan Genesis a ngan 43 a hme pariat in Judah nih khan a pa Israel cu ngakchipa cu keimah sinah kalter ko. Cun kan i tim lai i kan kal ko lai. Cuti lawnglawng cun kan dihlak in nangmah he kan fale he kanmah he rawl loin kan thi lai lo. Ka nunnak ah hin amah caah bia kaa kam, amah kongah hin keimah cungah ṭuanvo na chiah khawh. Bawipa nih chuah pe ko seh. Zohan a bia ti hi ka duh tuk cu. Ka pa, hi ngakchia pa na honpi lo ahcun rawl uktu pa nih kan pe hna la lo ti cang ko. Hi lo ah hin cun ton khawh a si lo. Na siang lo ti ka hngalh. Asinain kalter law keimah bak nih amah nunnak hi keimah nunnak thap in amah ka khanmi si. Pakhat khat tlung ai kun kei ka thi lai ani ra te lai tiah ti. A pa nih a zumh bak. Bawipa nih chuah pe ko seh. Mah cucu a sullam in ka van chim si ahcun Judah nih hi tluk in thluachuah a hmuhmi hi a chungkhar a dawt tuk ti langhnak a si. Hallelujah. Hallelujah. A ruang cu pakhat a cang khomi si a pa nih a siang lo i a si sual cun keimah atu nih ka caan lai ti tikah hin Judah nih hin a pa a nu a chungkhar Bawipa thimmi Israel miphun kha a dawt tuk ti langhnak a si. Hallelujah. Khrihfabu a dawmi, nu le pa a dawmi Bawipa nih thluachuah pek hna cu. Kan fale zong Nazareth chat cu ka chimh lengmang hna. Pathian thluachuah hmuhnak hi mu thawngṭha chim thiam le hlasak thiam lawng a si rua ti nan ruah lai a si lo dah kaw. Kan tuah khawh lomi lawng te si ma khi vai zuam khawhmi si lo. Ruth thluachuah hmuhnak te khi zoh law evangelist zong lak phak ti a phio piak lo. Zeipi a tuah lo i am vapa nih a thih tak cangmi ruahchannak a nei lomi a pi te kha zohkhenhtu a neih lo caah zei can paoh va cang ko ning kan zohkhenh ko lai ti a hngalhnak thinlung a pitar te a zohkhenhnak khi Bawipa nih a hngalhpiak ca thluachuah pe. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Hallelujah. Cucaah cun Judah nih thluachuah a hmuh khunnak cu a pa nih ka fa vei mu upa bik cu thluachuah hmu lai lo nang belte nih na hrinsor tiang an uk peng hna thluachuah na hmu lai a ruang cu mu chungkhar harsatnak kan ton lio ah hin nangmah cu a ris in a la ngami nihnak a khang kho bikmi na si caah hin Bawipa nih mah kha a thei ko ee. Bawipa an hmutu Pathian nih hin thluachuah na techin fapar tiang a pek te lai tiang. Hallelujah. Kan ral Laimi zong hmanh mino tete zuding hna nan um maw? Ramdang a phanmi zuding pawl le nupi a nei cangmi zuding mi hna tlangval zuding mi nan mah nan lungre thei nan ka tuah hi maw? Pastor stress a kan pe bikmi cu nanmah nan si. Nan kan daw lo maw ka ti? Nan kan daw lo maw ka ti? Nu le pa hna dawt ko ah cu zu zong a din ngam ding si lo. Miphun hna dawt ko ah cu zu zong a din ngam rai ta ding si lo. Khrihfabu hna dawt ko ah cu mi din ngam ding si lo. Din ngam ding si lo. Ka rak ding sual ve ka no lio ah. Mai ka chim ka fanu nih a thin hang tawl. Ngakchia maka a ṭhangmi cu li vei kha maka bantuk pawl khan theithiam ti lo le maw ka ding sual ve. Ka nu nih ka pa nih a kan thih tak tikah siangkai seh cathiam seh tiah an kan tuahmi ka si. Ka nu a ti dan tluk khan ka ti kho lo. Sibawi hna si rua le tian rak ruah sual. Hrokhrawl in kai la sual. Kai thleng kho lo. Ka rit tuk lio khat cu kan ṭang nih a si bak mi te ka liang la ka tlaih la ka chimmi cu van hei thang na ning zak lo maw? Na nu hi mi nih zeiti nan ti ti na theih maw? Kan hnu lei te ah khan anih pa a min ka chim la lo. Anih pa nih khan na nu kha ka nu cu darzing nu an ti le maw ka u hi cong o sia ci si le darzing si. Darzing nu na fale zawn na ruah hna hin sahrom voksa kan thah hmanh ah na caw lo in na fale siang na kaiter hna nain sahrom te hmanh cawk lo in na fale na zohkhenh hna na fapa van hei thang khai zoh lampawng zuri ko lo maw an ti cu a ka ti le ka thin le ka lung vialte a man dih ka thawng hmanh ka chuak kho lo ka nu nuhmei nih ka pa ka thih tak hnu mah tluk in ai sum i a sersiam mi pa nih maw zei ka va tuah lo hlei ah mi nih ka nu zo langh ding tiang sarom cok khawh lonak tiang ah an ti. Pathian ka ngaithiam za bak seh ka ti. Ka hnunnak he hnu hmai bang kai thleng. Nan ka theih bal lo caah ahohmanh ai thei lomi lawngte kan si hna. Keimah caah cu Pathian rian ka ṭuanmi a sunglawi tuk. A rak ṭuan ding khan an ka hmu lo. Ka pa Hram Thang a si. Ka pu hi Thong Hnin si. Mizi ṭha tein si rua le ka nu ṭapa nih Thong Hnin tupa Hram Thang fapa i nangmah bantuk mi hrokhrawl na um ve hi a rak timi khi ka si sual ve. Nu le hna dawt ko ahcun zu hi din ding si lo cu. Ka ngaihchih tuk, ka ning a zak tuk. Ka nu nih mah tluk na ka tuahmi maw ka thlau ka ti. Judah thluachuah hmuhnak cu a chungkhar an har tuk cang hi ro e an um lai hi a ti lio khan amah zawn ruat cu chim ti hlah, amah nuamnak kawl cu chim ti hlah, a herh ahcun keimah ka thi lai, ka chung tu nung hna si ti a ruahnak kha dakaw Pathian nih thluachuah cu hmutu Pathian Bawipa nih chuah pe ko seh. Kan fale kan nau le nan pi le nei cim zun din din zongah kan miphun kan tlawm tuk le nan kan zaangfak lo ding hlah u, a za cang. Thil ṭhalo hna tuah hlah u, a za cang. Nan zang nan kan fa ding si. Nu le daw ko mi hin ṭha nawn ṭhangcho cu The Rock tlangval pa tlangval si ti lo ti bala ṭha tak mi kha a lukong mi kha Hollywood dan ni kum hrawng ah kha highest paid actor Hollywood minta lak ah khan lahkhah tam bik eh tinga video ai thlak man tam bik an lak mi kha ai dawh si pum ra hatian rem si amak tuk khi mu amin thang tuk cu mu mak khi voi khat cu interview an tuah mi te ka zoh le mino pawl an theihnak ding ca hin chan chan ka dawi ve le ka zoh ve cho Ka zoh le ka lung a ka suk tukmi pakhat cu sermi thil vialte hna zong hi Pathian lamkaltu an si dih tiah hlaphuahtu Pathian minung in an phuahmi a hmaan ko ka tinak cu cu minta pa bia an halnak bak he Pathian bia bantuk ka nunnak khan a van chim tukmi pakhat zei a si tiah cun a haltu nu nih the rock mah tluk na hlawhtling i mah tluk na fel i mah tluk na min na thangmi hi min than hi ma tluk na rak duh ko na nunnak ah hi na bala te hna vialte hi control nak ding caah cim na tuahmi le rethei na pekmi hi a har tuk dah ko ti a khualtonnak tiang cim ai ken cu mu mak theng a chuak sawsawh mi si lo cu nizan ka ti bantuk kan teitu si ding ah hin i zuam hau cu mah hai Pathian zong nih hin a tha thumi a daw a daw hna lo cu ka phan ti lo le chim nu la ning mu ha ma cha cun hi ti nai zuam peng nak hi zeite nih dah hi tluk an zuamter ti le mi hna nan thei maw bia ka hal nu nu a man mi te kan chim hna maw ka nu mitthli a rak tlak ka rak hmuh le kum 14 kan si lio ka pa nih a nupi cu ṭhen cu mu anu anu te he amah cu nu le va ṭhen po hin fale he nu le nan dawt deuh ko ruam nu nu le sin cu um si ka nu keimah te lawng kan um kum 14 ka si kan har tuk kan hong loi le inn kan hlang mi nih khan eviction notice lahkhah inn lahkhah nan pek lo nak zarh hnih thum si cang le thaizing cun nan chuak cang lai ti nan rak hren caan tar mi te mu caan chia mi te mu te ka nu cu ata ti le ka nu cu a hong le kan hong loi le a ṭap thluahmah zeidah ka tuah ti lai khuika dah ka kal lai atu ka hlan ciami inn hman pek khawh lo zarh hnih thum a si ah hin lampong ah ka fa kan veipi ko hnga zeitin a kum lai ati le ngui ngui thlak a ṭahmi ka hmuh le kum 18 ka si lio te ah kum 14 ka si lio te ah biachahnak ka tuahmi cu zohhmanh ka nu hi inn hlan khawh lo ruangah hi tluk khin a mitthli ṭap in a lungre thei si ko. Ka hong zala le ka nu hi zeitik hmanh ah tangka kong a lungre thei ti hlah seh timi biachahnak pei ka neih cu ti. Mah nih ka nun lam ah ka hruai le ka hlawh a tlinnak a si ko ti a nu a dawtnak nih thil ṭhalo vialte a kalter te. A nu a dawtnak nih a mitthli a zoh khawh lo ah khan amah zong hlawhtling ah ai chuah thai cu. An van pehmi ka zoh le mama tukum cu ka nu ata tukum na Christmas laksawng cu til ah kan mah pawl Christmas laksawng kan hei ṭhenmi na ai thlau ko ning hi. Tukum cu ka nu Christmas laksawng cu USA khuika khua paoh ah building na duhmi mah khi na timi khi inn thar te. Khuika mun po California, Los Angeles bang New York na duhmi na sawmi bak khi si lai ti cu. A pek. A tam tuk pi pek lai na hmu pa cio ko lai. Voi khat cu a birthday kha private vanlawng van zuan ti le a fapa cu a min than tuk tangka neih tuk tik ahcun mithi lang tam tuk nei cang ko lezi me nungak dawh dawh nih an van nam le tuan ten happy birthday an van ti le changreu he an van pek le cu ahcun rok nih mama happy birthday nai nuam maw ti le ka fa kai nuam timi hi ka bifang nih tlin ṭung lo zohhmanh na tlanval lai ti ah khan rawl ṭha ṭhim hmanh kan cawm ṭung lo inn te hna hlang kho lo ding dirhmun pe kan vahpi kha atu cu fapa ṭha tuk kan neih le nong cu za ciamam le zohhmanh private vanlawng in na ka zuanpi hi vialte minung nih ang ka zohkhenhmi vialte hi zeitindah hi tluk fapa ṭha neih hin lawmh lo kum kho hnga ka fa kai lawm tuk a ti. The Rock nih kai lawmhnak bikmi cu ka nu nih kai nuam tuk a ti a van nih mi te kha ka ngakchiat deuh i a ṭah thluahmah mi kha keimah thawngin mirh tein um khawhmi kha kai lawmhnak bik a si ti cu. Nu le pa daw komi Khrihfabu daw komi nupi le fale daw komi nih nangmah duhmi tuah rai si ti lo. Zeiti ka tuah hin dah ka nupi, ka fa, ka chungkhar, ka miphun Khrihfabu an thadam lai ti na ruah ah khan na hlawh a tlinnak ding ca hmutu Pathian nih thluachuah an chap lai. Bawipa nih in fianter ko seh. Ka hin Bible ca bak dok ka chim hi Bible ca bak dok ka chim mah ka rel le ka lung a rak fiang tuk cu. Ahohmanh nih chimmi si lo. A donghnak ai tial ko le a hnulei van kir kha a zapi ti rel hi ti bantuk video zoh khawh lo ahcun lungpian ding zong si lo nain Bawipa nih study ka tuah pah bak hin ka fian lomi kha Bawipa zeiti si hnga ti khua ka ruat thla ka cam i ka van rel dih ti khan fiang tuk bak khan Pathian nih lasen te bantuk ring bantuk khan a ka hngalhtermi cu oh falai pa pi nih amah nih hmu hna seh ti duhmi cu upa bik a si. A dawt deuhmi cu Rachel ngakṭah fa an si fawn. Rachel cu a nupi duhmi fa si fawn. Mah nih hmu hna seh ti duhnak a pa duhnak zong a zul lo. Jakob fapa hna pu maw Pathian nih a ka hngalhter hi nan cung ah zei tlung lai ti ka chim lai. Rubin na hmu la lo, kan duhsak zong a ngah lo. Na zia ṭha lo, thluachuah a phu dingmi zia na keng lo. Na nunning a ṭha lo. Judah na techin fapar tiang thluachuah an hmuh peng lai. A zei ruangah ka fa thil ṭhatnak na unau pawl nih na nau hna nawn an timh lio ah a chim lo cu san Pathian nih a hmuh piak cu na unau pawl nawn an tim lio ah anih cu ei a si deuh la lo dakaw khat lei lawng khua ruah phung si lo ti i a ṭhalei te khua na ruahnak le nanmah innchungkhar rual lo thi i na naupa te kalpi lo lio kalpi khawh si ti lo lio ah khan ka pa zeikhom hmanh si selaw keimah tu nih thi lo nak a ton sual si va tong ning law kal a herh si cun rak kan kalter ko. Cuti lawng cun kan chungkhar hi kan nung lai. Na dimi vialte a nitna na khanmi vialte kha Pathian nih a hmuh ko cu ti nak ka dawh si cu. Bawipa nih chuah pe seh. Zoh hmanh u. Vawlei cung minthang Rick Warren ca rak ṭialmi The Purpose Driven Life tinmi nei nih hruaimi minung timi tinmi nih hruaimi nun timi a ṭialmi cauk te pakhat te ka rel i a hmaan bak zapi nih kan chim thiam lomi fiang tein tlangkhat in Rick Warren na chim tiah ka timi cu zei a si tiah cun Khrihfabu ah hin harsatnak a nitnak khan duh lo i a miakmai lawng a kawl pengmi cu vancung khua an kai lai lo. Ha, nan man tlai man maw? Ka nolh la mu. Khrihfabu maka zawn hi ka umnak a si tiah na umnak zawn i harsatnak le a nitnak khannak le pekchanhnak le intuarnak le i tel duh loin a par lawng a tlanmi cu vancung khua nan kai hrimhrim lai lo ti Bible caan ka hngalh ti. Ka piangthar na ti zong a deu. Zeicahtiah hman tahchunhnak a van lakmi cu Bible ca ka rel lem hi si ti fiang tuk timi cu zoh hmanh u kei fanu pali ka nei. Va si kho salo kan saduhthah va hmanh an va tong lai lo. Vawlei cung fanu a neimi nu le pa hmanh nih kan fanu le kha chiat a chiat ṭi har a har ṭi ṭuanvo lak duh lo i a pio a pa nuamhnak sawsawh lawng a kawmmi tlangval he nan i komh kan duh lo bantuk khin kannih tu cu nan kan zul lo le mu kan duh lo bu khin a va kal te ko la. Kanmah vawlei cung nu le pa hmanh nih fanu harsatnak ah zawtnak ah chiatnak ah ṭuanvo lak duh lo i a pio a pa a nuamh zong lawng a kommi cu co ding kan in duh lo bantuk khin zeizong vialte hmutu Pathian nih mo ca an ṭhi lai lo. Mo zumh awk tlak lo na si. Vancung member kan si, van nun neitu ka si e, hamciami mo ka si ho he, Khrih he um ding in Khrih nih zumh awk tlak na si lo nak a hngalh ahcun an ṭhi lai lo. Khrih cu thei tuk cu na hleng kho lo. Dong nih an ra lai le Bawipa Bawipa an ka ti lai kan hngal hna lo ka ti hna lai ti kha a hngalh lo khi si lo cu. Nan ka bawipa nak kha ka pom zong so ti kha si ko cu a hngalh dih cu nan sambu hmanh ka thei dih ti bi khi na min ka hngal lo ti khi si lo. Nan ruah dah ka hmuh bal hna lo ti khi si lo. Kan hngalh ko nain maw bawipa na ka ti dan kha ka ti dan si tlat lo ti khi vei ramri lei holh cun si. Mah ca cun mu Khrihfabu le hawi le kom le chungkhar ah a nitna a khang kho bikmi khi ka sung rua ti ruat hlah. Bawipa thluachuah a hmu tu dawh si cu. Hallelujah. Bawipa thluachuah pe seh. Kan si pei kan pem dek tu na lai kan ni. Kan ni Nazareth chat sakal cu ma kan sal mo. Australia ka phan ka te kha lai lei ka tlung than lamang ka nupi le an phan kho lo le. Hakha Association zung Association zung hi ko ning nan lungpian nak ding ca kan ma district zung kan ti ma khan GS ka rak tuan bal cha khan Meheh sa tu cu ka ei kho pah ti lo mak lio cu meheh sa ka ei duh kan theih la an ka thah caw bia na kan ruah tuah lai an ti. GS ka ṭuan ko na khan ka rak ṭuan lio khan a ngakchia bik te ka si ka zung i a ṭuanmi vialte kha ka nak upa lawng te an si ka pale lawng te an si ka hei ṭuan ve ko an hei ka pek caah khan a ngai te ti cun bia na kan ruah le an ti le ka u le le ka pa le kan ruah ngam hna hnga lo nan nak kum ngakchia ka si hmuhtonmi nanmah nak tlawm tuk ka nei sihmanhsehlaw hong kan ruah ti hi ti meh hna nan thah tik in ruah hna lo ning law nan lung a ṭha lai lo ca kan ruah ko hna la mu Pathian rian ka ṭuannak chim tlak lo te ka hngalhmi pakhat te cu Khrihfabu rian kan ṭuan ah kai miak hnga maw ti kanmah nih khing kan va cangmi khi a miak lo. Bawipa hmai zoh tein ding del fel tein a herh cu a sung zong khan ko i cunglei hmutu Pathian nih thluachuah pek khi a let tam tuk in ai hlok ti ka hngalh. Ka nunpi khawl zong ka hngalh bak mi si. Hallelujah. Kanmah nih kan va cang lengmang mi le kan kawl lengmang mi a fim kan ti hna seh ti hrawnghrang kanmah hmang kan si vang. Pathian lam cu a theih tuk cu. Thantlang lianlian pa nih ai fimter mi pong um har tuk. A fim mi pong cu nuam ko. Ah, si kho lo. Khrihfabu ca hawi le kom ca anitna pekchanhnak ratheih i lak khi ka sung ruat i ruat hlah. Pathian thluachuah hmuhnak siang. Kanmah UPC kong kan chim hna la Malaysia kan Khrihfa upa pawl meeting an tuah le na si tawn ti caah an bia va chia pa Khrihfa upa meeting nan tuah Nazareth cu kan si lo. CNF le khatnak Kawlram ralkap an chawnh lio ah khan Hakha din dan tuah lio khan khi ti chim yo ta bangi hron rak tuah national conference tuah khan kai tel ve le bia an ruah mi ka zo le an bia tha tuk cu meithal a taimi hmanh khi an bia nem ngai cu Khrihfa pa vuak hna don ngam cu kan Khrihfa pa pakhat nih ai thawh le ah nan mah hi cu nan chim ka thin hang tuk ah asan chim duh hlah ning cunglei samsau ka ti le cunglei samsau ka ti timi ka Pathian mu nan tlai kho ti lo kha kha le cucaah cun Judah nang hi thluachuah na hmuh khun lai nangmah chan tiang lawng hmanh dong la lo na hrinsor tiang hi na unau vialte lakah hin an hmuh ko lai ee Pathian cu mi thleidang lo ai daw ruang te na dawt ko hna nain hmanrua ka hman tawn hna caah mu ka fa nan innchungkhar buai lio ah a ṭhatnak lei khua na ruat harnak an ton lio ah na dawt tuk caah khan hihi hmutu Pathian nih aa chinchiah le thluachuah an pek lai. Bawipa le chuah pe ko seh. A pa nih a zumh le kha kan zumh vung kal ka fa nang cu kan zumh a ti le a kalter. Nan theih dih tuanbia cu maw a sullam dawh kan chimh hna la cu Bible cu nan theih ko cu. Vui sawm nga ka rel ti zong khi ka uar tuk lo. Fian a ṭha deuh ka ti lo maw? Nunpi ṭha deuh ka ti lo ka nunpi kho ti nak kha sanai sai lo. A sullam kan chimh hna la. A va kal leng. Joseph nih a ṭhes hna. Nan theih ko a sawngkhoi ah ngun hrai chiah. Van dawi hna le mah tluk ṭhatnak kan tuahmi mah tluk nan kan chiatnak nan kan le kan bawipa a ngun hrai pe nan fir i ti sila eh kan fir lo kan nih mi fir chung kan si lo nan fir kan fir lo nan fir kan fir lo okay we mathing kan tuah lai agreement kan hna tla a firtu paoh hi thong a tla lai A fir lomi cu nan chung le rawl an nei lo cu teh nan tlung lai. Nan hna tla ma tla? An kut an van i tlai le songkhoi an van hlai le. A pa nih hi pa te hi ka hmuh lo ahcun a um hmanh ka hmu ti lo le ka thi lai a timi pa songkhoi bak ahcun ngun hrai um. Nan theih ko kha ti o. Nan bai hat tuk mi sia cung te ti dah cun mul viar i a mui cangmi dawk chim ko cu. Aho hmanh nih a mui lengmang mi a mul tuk cangmi ka dawk hei hei ti ve ko cu. Cunain Pathian nih hei ka fianter ning kha ai dang ve le. Mah cun Rubin te pawl an naupa thah ding i a ṭang ai cum len mi pawl holh awk an thei ti lo. Piahtana taktak an inn van khan dingmi le ral le sa hmai ahcun a ban a rak teimi chiatnak lei ral ṭha tukmi zeipaoh ka ngam ti an rak ngam hrim lo ma kha mi ti lawng an ngam lan ma sung an duh lo cu mah bak ah khan Judah hong lang rih mi cu hmanh ka van rel le mu 44 18 Judah nih cun Joseph cu a hei fu i Bawipa na sinah luat. ten biachimnak nawl ka zangfah tuah. Chim ngam ding salam bia hi. Siangpahrang lio a sining kan chim hna la maw? A sining chin lo nan lung a fian lo ca maw? Siangpahrang Ahasuerus nih a duh tukmi a nupi Esther hmanh a miphun piat nan ton lio ah ka va ton la le a nupi hmanh kha auh lo in ka ton caah khan a ṭhiang ṭhunh a hliar lo dan ka thah lai ti kha si ko lo maw? Nan fiang ti u. Siangpahrang pa a kalh zong in a su van chuah cu chim hlah. A nupi nih auh lo va ton zong a thah si. Mah bak cun siangpahrang pa kalh zong chim ka hau caw. Joseph nih cun Judah nih cun Joseph cu a hei fuh i Bawipa na sinah zaangfahnak kan luat ten biachimnak ka pe. Mah kha a dihlak ai ṭialmi a si. 30 thum khat. Ka pa le hi ngakchia pa fa hi a ṭhit bak in an nun ai ṭhit. 31. Cucaah cun maw Bawipa ka pa sin ka viar i ka pa nih ngakchia pa a ka sin a rak hmuh lo ahcun cu cang ka cun a thi lai. Hi ngakchia pa hi ka pa nun ai ṭhit tuk le mu kan dir i hi pa um lo ahhin ka pa hi thi lai. Ka pa he tar cang. Cucaah cu Bawipa ngakchia pa tel lo in ka pa ka tong ngam lai lo. 33. Cucaah Bawipa ngakchia pa ai ah hin keimah hi na sin a sal ah ka tang lai i amah tu hi a u le sin a va kir seh, zeicahtiah ngakchia pa tel lo in ka pa sin kir ka ngamh lai lo, ṭhat lo na ka pa cung a tlun kha ka hmu kho la lo. Bawipa nih chuah pe seh. Biacakhong si lo, atu nan theih tuk cang caah khan a cit nan pa le zei an nan ruat lo. Hlan lio siangpahrang bak si. An nupi le hmanh auh lo an lu ahcun thah a si. Cu bak ahcun thih taktak ding bak a si. A pa nih a rak zumhmi zong a mawh lo, a chimmi bia bak a chungkhar caah tu a ngammi pa si. A chungkhar an i nuamhnak ding caah amah har in a nganh. Kannih cu tu cu kanmah nuamhnak ding an thawk kan chungkhar kan zuar dih cang cu mu. Kan nu le kan pa mitthli zong kan zuar dih cang cu mu. A ti bak mi cu Bawipa ngakchia pa le ka pa nunnak ai ṭhit tuk le mu hi ngakchia pa hmuh lo ka pa a thi lai. Ngakchia pa zong ngakchia tuk a si le kei cu mah ca cun ka pa sin ka chim lio ah hin mu hi ngakchia pa hi pakhat a si ahcun keimah nih ka thi lai tiah ka ti caah zaangfahnak ten siangpahrang ka ruat thiam. Ka nau hi kir selaw kei tu ka tang lai a van ti bak khan Joseph kha a celh ti lo le Egypt mi vialte ka chuah ta kua ti ngui ngui thlak in a ṭap ati. Bawipa nih kan fianter seh. Ka chungkhar hlan lio ai rem lo tukmi vialte kha chungkhar an nau ca le ka pa ca thi an ngamh cang ti. A dang nih an ngamh lo hmanh ah ka u Judah nih a ngamh cang ti ka theih. A celh ti lo. Mah hi dawtnak nih mi a tei khawhmi si. Sihmanhseh dawtnak in na tong hna ahcun aa rawk cia lung kha nung ṭhan ko lai. Kan nupi le kan hawikom kan fale Khrihfabu hna hi dawtnak in van tong ahcun a zop ko ti. Hallelujah. Joseph nih a van ti bak ka chuah tak dih u. Nan naupa ka dok si cu. Ka pa bong la u ti. Hallelujah. Judah thluachuah hmuh mi hmuh lo awk ṭha lo cu a chungkhar ca thi taki thi ding khi cu atu i CNF pawl an tlaihmi hna ai ah keimah rungtlang hin mei hi keimah nih rawl ka pekmi si la keimah nih tangka ka pekmi meithal ka cawk piakmi si la hong ka tlai ko ti kha doi lo ko cu chim sawsawh tuk caah khan a cin kan pa cang le a si siangpahrang mai bak ramdang bak a si an thah taktak mi hna a si mah cun te keimah thi ko ning a van timi kha hmutu Pathian nih hmuh cu the. Hallelujah! Hallelujah! Mah hi Bible ning te bang kan cawnpiak mi hna si. Chim ding tam tuk ka nei ma hi mu a thla bak in kan Khrihfabu a kum bak rak cawnpiak mi hna si. Khrihfabu caah an innak khan kan i zuam hna lai, innchungkhar caah an innak khan kan i zuam hna lai. Mah saremnak kan zoh lai lo, midang saremnak kan zoh lai, kan puitling cang lo maw ti kum khat thlan tlang hi ka rak chim. Kan Khrihfabu tlang kan tar, Bawipa thil ṭha paoh keimah nih ka thawk lai. Lord, begin with me. Hallelujah. Thil ṭha hmumi midang nih tuan hna si ti thiam mang i mah nih tuan hleng lo cu ngah lo cu. Khrihfabu a tling la lo le nan hong la le ka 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 theihmi biathli pakhat kan chim tuah hmanh hna la maw? Khrihfabu he a tling lo le nan hong la nan duh lomi kha he tiah nan chim nan zai le nanmah nan thlarau zong thi kanmah zong kan thei le kan thlarau thi zai ai ziakmi kan um lo cu. Like kan thin hang cio ku cu minung tham cu sipa lo siavan tu ka hong nai do ti cun kan tha tho cu nai khual le kan pa pakhat pan siavan na tar ngai a ka ti. Laimi hi chim lo ding an chim an timi an chim pah tak rua. Ha. Mah ah khan a ṭhatnak lei le dawtnak lei le nitnak khannak lei in kan rak ruah ahcun a tuah khomi kha Bawipa nih thluachuah a pekmi hna si. Bawipa nih chuah pek seh. Hallelujah. Bawipa nih aho thleidang lo tein a dawt ko hna ee. Asinain zei ruangah hme Judah hi tluk chuah hmuh ti ahcun te atu a sernak a ṭhatnak caah kha si ko cu. Hallelujah. Khrihfabu ah nan hong le nan duh lomi a lung ceilak nan zaimi khi mu thla ka cam Bible ca rel le ka fiangmi cu na hmuhmi a tlin lonak khi Bawipa nih nangmah rian an peknak zawn bak a si ti ka theih. Nan tlai manh maw? Khrihfabu ah na hmuh i maka he a chambau bak na ti vui dang ah cun na zai. Atu zan ah kan chimh cang hna Pathian bia cu mah hi zawn hi a si deuh lo na ti nak kha Bawipa nih nangmah nih tu a si ti duhnak kha si. A si cu nan ka zum lo maw? Lum hu zin thiam lo na timi cu a thiam lomi cu kan hngal ti lo reng mak kha. Na Nazareth na lu mu nan thiam lo ti la kan hngal ti lo cho a thiam lomi nih cun a thiammi nih khan rak hngalh ca cu ma ca kha a thiammi nih sile Bawipa nih Nazareth ca lu mu tu a ka ṭo nan pek ti kha a lang cu. Music tum hna ai rem lo ti kha zapi nih nan thei la lo. A tum pah mi dok kan thei cu. Kan tlanval lio lai le cu kan rak tum nungak hmai zong cu kan rak sa cio tikah khan an tum ah khan a dik lo ti kha a thei khomi cu a thiam ve mi si caah si cu. Khrihfabu ah a tlin lo nak na hmuh i na zai tawnmi kha tutan sia van hmang in Bawipa nih an ruah cangmi cu zai ti hlah, nangmah nih tuam. Hallelujah. Cucaah thlantlang kum khat chung tlang ka rak tar le Bawipa keimah nih ka thawk lai. Keimah nih ka thawk lai. Zeicahtiah na ram caah rianṭuan hi a sung ti um lo. Khrihfabu caah nun a siangmi hi anih a khangmi hi Bawipa nih a dawtmi hna. David zong khi Bawipa nih ka thinlung kengmi si ti ka mak ka mak cang lai sau ka hrilhfiah ti lai lo. David cu a miphun a dawt tuk caah a si. Zo David Pathian nih ka thinlung kengtu tiah vui hnih chim le a piangtharmi a lammi Khrihfabu nih an duh kan duh ngaimi cu a lammi khi sian ti le no. Lammi si cun kan lam cio ko cu. Tluangram hrawng tipi kap hrawng mi lawng kan thiam tuk cang. Kamma bu pakhat pa lamang a lam tuk la ai nuam tuk zong la UBC a nuam tuk la van cung kai lo zong a poi reng reng ti lo tu ka le. Kan lam tuk ku cu David cun nan lawh ṭung lo. Ka hmuh bak mi cu David cu a miphun dawt tuk hna kha si. Dawtnak kong te ka van chim na Khrihfabu ka daw cang, miphun daw cang, na inn chungkhar bak miphun na dawt kho lo hmanh na nu le na pa tal cu daw. Mah cu nai thleng bak lai. Na nupi le na fa tal cu daw. Na va tal cu kan daw. Tlangval dang zong va ngia hlah. Mah kha kha thluachuah na hmuh lai. Hallelujah. David khi Goliath nih a hro hna lio ah khan atu lio Laimi si ahcun te a hong la la. He mai maw Saul siangpahrang pa ngunkhuai kan pek lengmang man kan ti ngaimi cu mah hi maw zaw ah ralbawi salam kan pek lengmang mi cu he Goliath hmang ma lo khia khup kha thir di khi an ti la le ma kan ni so la atu kan fale pawl nih mirang holh man thiam lo nan kan ti lai asan le bi cu ara le ehe Pathian thiammi ka miphun mah mi pa nih hin mah tluk khin thinphan in a rak tuah hna ka siangpahrang pa nih ngam lo ti ka ralbawi nih ngam lo ti khoi keimah von tong lang ko timi ko bawipa nih thei cu David nih a tuk khawh lai hen ti lam pan la na bei sei lo ka fa na ngakchia tuk ti kha a theih cu a thinlung khi cu lam kha si lo cu lam ka do a si lai sai lo a lam ding a si Pathian dawtnak theimi nih kan tuahmi a si Mah cu hnu mak tuk rihmi kan chim hna lai. Chanrelnak pahnihnak 21 17 ah khan nan rel si si cun David nih a sopaw sual ve le ral ka tei lengmang mi hi Pathian nih a ka pek ti ka hngai ti lo le Ralkap an ṭhawng reng ko hi man rel duh hna ka battalion pawl an ti le rel bak a rel thlu bak in Pathian minung kan ti cu Pathian duh lo tuah bak a si vang. Prophet ara David Bawipa nih thluachuah an pekmi kha nangmah ṭhawn na rel cang caah Bawipa nih an hrem lai hi. Rawl loin mangṭam kum thum na duh ma? Ral nih thla thum dawi ma na duh? Ngal eu zawtnak pul nih ni thum chung tha dah na duh ti le toi tein kum thum ka fale ka miphun rawl lawn ding ka duh lo, ka celh lo. Ral nih Bawipa thla thum dawi ka celh lai lo. Nangmah kut a phan ning pul zawtnak nih ka miphun cu kan tong ne seh ti le an thi thluahmah. Mah zawn ti bak ah khan Bible ca pakhat te ka van rel la hi ka donghnak ka chim cang salai. An thi thluahmah tikah khan cun chanrelnak pakhatnak 21 15 hin ka rel la mu. Cun Bawipa vancungmi cu Jebu zawn a thlan phuhri ah pawng ah khan a dir. Cun David nih khua hun zoh i van le vawlei karlak ah Bawipa vancungmi a dir kha a hmuh i a kut in vainam phawi cia in Jerusalem lei kha a hei sawh kha hmuh. A minung an thi cuahmah cang. David nih khan a hung chuak le vancungmi nih Jerusalem cu thah dih ding in a vainam phawi cia a dir ko kha hmuh. Cu bak ah cun a hme 17 ah cun David nih Pathian sinah mi kha va rel hna tiah nawl a petu cu Bawipa keimah ka si lo maw? Sualnak a tuah i ṭhalo ngai in a tuahtu cu keimah pei ka si cu. Sihmanhsehlaw ka tuu hna hi zeidah an tuah? Maw Bawipa ka Pathian, na kut cu keimah le ka pa cungah siseh law rai cu na mi hna cung hin la ko cang, a ti. Tawinak thin ka chim lai. A minung an thi tuk tikah khan a siang ti lo. Hlan lio siangpahrang an fale hmanh an thah hna cu mu, amah bawinak ding ah cun David cu a duh ti lo. A mi an thih tuk ah celh ti lo le a miphun dawt tuknak cu Bawipa nih a thinlung keng tinak zawn te cu. A no lio te zong i a dir siangpahrang a si hnu bak ah cun a ral Bawipa, sualnak a tuahtu keimah ka si. Mi a rel hna ti tu hi keimah ka si, keimah pe sual cu zei ruang dah ka minung an thih, ka pa za seh. Zaangfahnak ka miphun a damter hna keimah tu thi ning. A van ti bak khan Bawipa nih a za. David a za. A ti le mah phu hi bak ahcun raithawinak a tu a colh ti dah si kho. Bawipa nih chuah pe ko seh. Zei ruang dah David zong cawisan ti ahcun a miphun dawt tuk hna caah a si. Na nu le na pa tal cu kan daw. Na nupi na fale tal kan daw. Na val na fale tal kan daw. Khrihfabu tal kan daw law Bawipa minung nai chuah lai. A hleicen Pathian nih laksawng an chap lai. Kan dihlak ca Bawipa nih chuah pe ko seh.